Kembali lagi di channel saya, Emi Ngatemi. Kalian akan memberikan, jangan lupa like, comment, share, subscribe juga. Jangan di skip ya. Lanjut yuk. Apa aku? Kalinya kamu putus. Ya, Radu yang mutusin. Mana ya cuy? Gak ada cuy. Dulu guys. Oh ini. Aku gak perbaiki sambil cari. Everything will change. I don't have. Lupa like, comment, dan subscribe juga jangan skip video kita ya. Ujung-ujungnya dulu aja diperbaiki. Jangan. Bisa. Hah? Apa? Bibit biar mau ke kamar mandi. Ayo tunggu sambil kita coy ya. Jangan. Ini coy. Kain nih cuy. Jangan dulu. Yang dulu yang diberikan aku. Ya yang kain. Ya yang kain. Putus cuy, putus. Patah. Kita sekarang ke layangan queer coy. Saya punya 3 layangan. Itu rusak itu. Pakai sandalnya mana yuk? Ini 3 kali naik, ini belum naik. Coba mana? Yang mana? Yang mana? Ini 3 kali naik, Oh yang ini. 2 kali jatuh, sekali jatuh. Ini. Lanjut coy, perbaiki layangannya. Ayo sana. Akan diapa ini coy? Penting. Diikat coy. Ininya diikat ya. Ininya diikat tali limbangnya. Gak ada naikkan layangan dia. Anginnya kurang. Tuh ada Mana? 1. Tapi anginnya kurang. Gak rame kayak biasanya ya. Nanti sore kalau rame dinaikkan ya. Oh, jangan sekarang, nanti masuk semuanya lagi nanti rusak lagi ya. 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 Dah. Nanti naikkan sama aku aja. Kapan? Nanti. Yang perbaiki layangan. Cuy layangannya. Bagus.
bonus,